Easy TV ubwansu bw'umugusi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto ngaki chiri ngonyoro ngagaria chigari njiro konyora chire taxi gari ngonyoro renga abantu abange mbabwate chigari taxi gose kwanyora ngansaria taxi njiro roche chigari chichinke chigari chinene bono nabo konyora nga pick up njiro roro watokana nga igari asobegete gari yao chikasoma chao no bwate bono lili wasukire kidogo ayo mugendia kirane kasoma yao yachire yaume akubanga ki ngaimwara mokokoti agenda gucha ngaya ya ntunto murochi nena nasukire kidogo asenye to labda simiyana yabere mtecha yatokana nga bono kwanga kogenga ekasoma yane wata koire customer yane yachire nkondi yere mwakamotenga ki yayo sukira kego onye namba ya telibe ere mtecha bonya kego ngochande asenge njunga ne customer yane na achire kidogo ngwera nande yatokana nga kwagenge customer yane nga kwanza liko lya korte ne ribe yatokana nga ebintu korte ne bibe amali ontiwa kango keri chibesa asenge nchonga bono tegete kongure customer yane oire customer yane mbwetire chabangija by the way customer ne yane yachire yaboli gari sobete biashara byao okonyuranga taxi abantu nabange babwate kuna ikirororo kuna aboli ngai moko gotiare wange akongira kando ngatikango keri chibesa bono kwasobo gengi bwasoa kongo chabono moko goti na achire yatukana ngane mesigo yabwate ne bintare kusafirisha ayo monyene kwa rwororo wange akontenga ya iganyora twagambanere kumbe kwa irirobo gengi bono ebinto nebinga abantu bakogenga mbwetire chabangiya asenge nchonga aya wage wagokiwa asenge nchonga wairire customer yane lakini already kwagengire bwana mtembere jibyagokia like yaranko boliga embwe yobogenga embwe yo kwere customer yane enalejo trechi yagokia like yaranko bolinga ine gaki igombuya inegaki igomboronge